Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩsa kũtelemw'a nĩ ateti ala meũthyũũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na kũvũvũanĩa ene nthĩ ma Kenya. Kindiki aineenea Kangundo kauntinĩ ya Masakũ easya kana ti ĩvinda ya ũteti na kĩeleelo kya silikalĩ nĩ kũthũkũma mwene nthĩ, na ĩvinda ya ũteti yavika makalika kĩwanzanĩ na kũmanya ũla wĩ na vinya nũũ katĩ wa ngalĩko syelĩ sya ũteti. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ atongoi aingĩ kĩvathũkany'o silikalĩnĩ, evo ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Senate Aaron Cheruiyot na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ Kimani Ichung'wah maiweta kana ndongoi sya ũlei vaa Kenya syĩ na mĩvango kwĩ ene nthĩ, ĩndĩ syendee na kũleana na ĩtambya ya silikalĩ ya kũkĩlya ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Boniface. Wapi shangwe na vigelegele vya Mheshimiwa Naibu wa Rais? Aineena ĩtina wa kũkomana na makundi ma mwaitũ vamwe na amũika nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kangundo va kaũndĩnĩ ya Masakũ, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana maĩsa ũtelemw'a vanini nĩ ũteti ũla wĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Aiweta atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei methĩĩtwe maithyũũka mate na kĩndũ kya ũtavya ene nthĩ na kũneena ndeto sya kũingĩanĩsya ene nthĩ na atongoi vate kĩtumi kĩseo. Na ve waĩlu atongoi methĩwe na ũmwe kĩeleelonĩ kya ũthũkũma mwene nthĩ vate kũete maũndũ ma waanĩko kana ndeto sya kĩvũthya na kũneenea ũtongoi ũla ũkĩte wa mwaka wa 2027. Kwani sasa ni wakati wa kampeni? Naona watu wanatembea huko wamejaa kiburi, wanatangaza sijui nani atakuwa rais, nani hatakuwa rais, nani atafanya sijui term gani. Mimi nacheka tu, naangalia, nasema, "Sasa hii ni nini?" Kuna mtu anajua mambo ya 2027? Si viongozi jamani wafanye kazi ile iko saa hii? Si mambo ya 2027 ni ya Mungu? Eh? Alafu una watu huko sijui nini. Sasa nani alisema si lazima mtu afanye term 20? Nani alisema hivyo? Kiongozi ukipatiwa hata kuongoza siku moja, fanyia wananchi kazi. Hiyo mambo ingine wachia Mungu. Tunaelewana wananchi? Hii mambo ya bure ya kuzunguka hapa na kutishatisha watu, wengine hatujui tutakuwa hapa ama hatutakuwa hapa. Mambo ya huko tutanyoroshana siku hiyo ikifika, kama tutakuwa area. Na watu wengine wanaongea na kiburi hapa ni watu wadogo sana. Watu kidogo kwa siasa ya Kenya. They are little people. Hii Kenya ni complex. Ile maneno inahitajika kazi kubwa na kazi ngumu. Sio kazi ya watu wavivu, watu ovyo, watu ya ukabila hapo na watu wa kulalalala. Profesa Kindiki endeea kũweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũendeea na ũthũkũma mwene nthĩ mĩsinginĩ yoo ĩla mathĩte mwene nthĩ ĩvindanĩ ya ũteti ũla wavĩtĩte, na kwa oyu maikwetye maũndũ ma ũteti. Na ĩvinda ya ũteti yavika, nĩw'o makaumĩla kĩwanzanĩ na kũthimana vinya na atongoi ala angĩ me ngalĩkonĩ ya ũlei, na mena ũw'o ki kana makosa ũsindi wa nthĩ ĩno ya Kenya, kwĩthĩwa President William Ruto aendee na kwĩanĩsya mawatho make kwĩ mwene nthĩ. Mimi silali. Mimi kazi yangu ni kusaidia rais kusukuma Kenya mbele. Mimi sisukumi two term. Yeah? Saa hii Mungu already ametupatia nafasi tufanye kazi ya leo. Mambo ya huko mbele Mungu ndiye anajua. Kuna mambo ya kukoroga watu hapa na bure kabisa. Kwende kabisa. Na watu waheshimiane. Wawe na heshima na viongozi, wawe na heshima na wananchi. Bana, ongea kama hii dunia ni yako. Unaongea kama we utaishi milele kama jiwe ama kama mlima. Hapana, haiwezekani. So, hao watu hawatujui, wanatuonanga tuko quiet hivi. Wako na madharau mingi, mingi, madharau, madharau, madharau. Wacha wakati ya kampeni ifike, tutawamalizia asubuhi na mapema. Yes. Wakwende wasikwende. Wakwende wasikwende. Waende wakiendanga. Ũneeni ũyũ wakwatwa mbau na atongoi kĩvathũkany'o ala me silikalĩnĩ ĩno ya Kenya Kwanza, syĩvo ndongoi nthĩnĩ wa mbunge nene na mbunge ya Seneti, ala mawetaa kana ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ Rigathi Gachagua syĩna kĩeleelo kya kwaany'a mwene nthĩ, na maũndũ ala methĩĩtwe maineena nĩ ma numangano. Vaa maikũlya ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwĩsũvĩana na ndongoi ĩno ya ũlei kana Rigathi Gachagua, maweta ta mũndũ ũte mũũngamo, na kya vata nĩ mbaĩ ya Mũkamba kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza ũkwata maũndũ ma maendeeo. Kwa hivyo mimi natoa advice kwa rafiki zangu wakiongozwa na party leader wao wa Wiper, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na viongozi wote, huyo rafiki yenu chunganeni na yeye sana. And for those who imagine that the unfortunate events of last year June is something that you will incite Kenyans with, Please, look for another agenda. Mambo ya maafa, watoto wa Kenya, Mkenya yoyote hata mmoja kupoteza maisha, sio jambo la kufanya mzaha na kufanya siasa nalo. Wale ambao wanatuambia saa hii ati wata declare June 25th a public holiday ili mchochee vita, mpiganishe watoto, we want to tell you Kenyans have no space, not for divisions along ethnic lines, not even the divisions you want to create amongst generations of our young people. Mtu ya quarter term ameenda pale Makueni akaanza kusema kana kwamba ati sisi Wakamba na watu wa Mount Kenya ni cousins. Sasa Mount Kenya na Wakamba wamekuwa cousins saa ngapi? Wakamba tupewe heshima. Nimwambie sisi na watu wa Mount Kenya, sisi ni in-laws. Sisi ni athonua. Mtu akisema ati Ruto ni one term, wewe usijali, ongeza tu more. Akisema one term, unasema one more term. Akisema one term, tunasema nini? One more term. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.